أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ortaya çıkar. Özellikle bugünlerde Allah Celle Celaluhu ve duaların kabulü ile ilgili sorular sorulmaktadır. Ateistler tarafından düzenlenmiş taktik gelişimli Allah Celaluhu ve dinle ilgili olarak yoğun saldırılar yapılmaktadır. Farklı yollardan insanları dinden ve Allah'tan uzaklaştırmaya çalışmaktadırlar. Bu şartlarda kendi insanlarımız bile bazen bu şeytani saldırıların etkisinde kalırlar. Maddi dünyaya bağlı olanlar bundan etkilenirler. Onlar din ile ilgili, ibadetle ilgili, Allah-u Teala ile ilgili olarak düşünürler. Bazen huzursuzluklar yaratırlar. Şüpheler onların kalplerinde, az bilgisi olanlarda bu şüpheler belirmeye başlar. Bir kişi huzursuzluklarla veya başarısızlıklarla doludur veya imanları zayıf olanlar veya az bilgisi olanlar, onlar derhal bu yanlış düşünceye düşerler. Ya din doğru değildir derler. Takip ettiğim din doğru değildir derler ve bu dinin bir gerçekliği yoktur. Ve Allah Teala'nın varlığı öyle kabul edilebilir değil. Çünkü o dualarımızı kabul etmiyor ve bizim problemlerimizi gidermiyoruz derler. Onlar haşa Allah Teala'nın adaletsiz olduğunu söylerler. Bize adaletsiz davranıyor derler. Biz onun içindir ki bu sıkıntılardan geçmekteyiz. Esas itibariyle insanlar dua edelim, bu huzursuzluklarımız giderilmiyor derler. Kısacası böyle yanlış düşünceler ve yanlış düşünceler insanların aklındadır. Özellikle onlar sadece maddi dünyanın peşinde düşmüşlerdir. Bazı insanlar bana da yazarlar ve bu soruyu kendi şartlarında ortaya gelen şartlarda ortaya çıkar. Onlarda bu inanç yoktur. Allah-u Teala olarak Allah-u Teala'nın inanılması gerektiği gibi inanmazlar. Yaşadıkları çevrede, oturdukları toplumda küçücük problemler olduğunda hayatlarında onları olumsuz olarak düşünmeye sürer ve akıllarında şüpheler vardır. Küçücük bir sınavda onlar kendi durumlarına bakmalıdırlar ve kendi şartlarına bakmalıdırlar. Hangi derecede biz Allah Teala'nın haklarını yerine getirmekteyiz? Hangi derecede bizler ibadetlerimizi süslemekteyiz ve ne derece bizler
ibadetlerimizin seviyesini yükseltmekteyiz diye bakmalıdırlar. Bu bizim ibadetlerimiz ve inancımız budur. Bugün dua ile ilgili olarak bazı konulardan bahsedeceğim. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam birçok şeyler söylemiştir bu konuda. Bunun ışığında onun kitapları da vardır. Bundan birkaç kişiden bahsedeceğim ve esasen duanın temelini, nasıl yapılması gerektiğini, sorumluluğumuz, ihtiyaçlarımız ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın inançlarından da bahsedeceğim. Dikkatlerimizi çekerek olumlu şartlarda ve mutlu durumlarda bile Allah-u Teala'ya bakmalıyız. Zorluklarda da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın lütfu ile o kişiler barış huzurun alanında, hatta sanki problem durumunda gibiler. O insanlar huzur içindeyken Allah-u Teala'yı unutmazlar. Allah da onları sıkıntılı zamanlarında unutmazlar. Barış zamanında lüks içinde yaşayanlar zorlukta dua ettiklerinde Allah-u Teala'ya bunların duaları kabul edilmez. Allah-u Teala'nın cezası onlara indiğinde tövbe kapıları kapanır. Onun için nasıl olur da insanlar bireysel olarak Allah-u Teala'nın gazabı inmeden dua ile meşgul olurlar, sadaka verirler onlar ve Allah-u Teala'ya şükrederler. O en yüce salih ameller işlerler ki bu alavetler işte ağaç meyvesinden belli olur derler. Aynı şekilde takva sahibi insanlar da kendileri onların meyvelerinden belli olur. Gerçek müminler olumlu zamanda bile Allah-u Teala'nın haklarını ve Allah-u Teala'nın yaratıklarının haklarını yerine getirirler ve hiçbir zaman bunu unutmazlar. Gerçek müminler bu hakları yerine getirdiğinde zorluk zamanında Allah-u Teala onların sıkıntılarını giderir ve onların dualarını kabul eder. Bu prensiplerdir ve bunu hiçbir zaman ibadetlerimizde hiçbir zaman gevşeklik ve tembellik göstermemeliyiz. Belki her gün dünyevi işlerimiz vardır ve meşgulüz hayatımızı geçindirmek için, bunları yapmak için dualarımızı, ibadetlerimizi gevşek yapmamalıyız. Allah-u Teala'ya dua etmenin en doğru yolu nasıldır? Allah-u Teala bu yolları bize kendisi göstermiştir, kendisi öğretmiştir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, Allah-u Teala'ya dua ettiğinizde önemli olan doğru şekilde ibadet etmeniz gerekir der. Kişi bir kraldan bir şey istediğinde daima en güzel şekilde şartlarla yerine getirir. Fatiha suresinde Allah Teala nasıl Allah Teala'ya ibadet etmeliyiz? Onu Elhamdülillahi Rabbil Alemin, bütün övgüler Allah Teala'ya aittir. Bütün dünyanın, bütün alemlerin Rabbi olan Allah Teala'ya aittir diye öğretir bu surede. Er-Rahman'dır o. O istemeden onu bize verir. O Rahim'dir aynı zamanda. Rahmet edendir. Gerçek olarak kulunun hizmetiyle, gayretiyle Allah Teala ona yağdırır. Şimdi buna bakınız. Allah Teala'ya Rahim'dir ve o gerçek gayretlerin karşılığını verir. Allah Teala bunu bize açıklar. Bu standartları bize açıklar. Bunu başarmak için gayret sarf etmemiz gerekir. Ondan sonra Allah Teala Maliki Yevmedin, kıyamet gününün sahibidir. O ceza ve mükafat verir. Her ikisi de bu hayatta da olur, ahiret hayatında da olur. O sadece
gelecek olan hayatta mükafat ve ceza veya hesaba çekilmek değil. Allah Teala bu hayatta da bize bunları verir. Kişi o şekilde dua ettiğinde Allah Teala'nın ne kadar büyük olduğunu farkına varır. O Rahmandır, Rahip'tir. Rahman, Rahim, Maliki Yevmiddin'dir. İstemeden verir o. Bunu görünmeyenden isteriz. Sanki Allah Teala bizim önümüzdeymiş gibi görürüz. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn deriz. Yalnız biz sana ibadet ederiz ve senden yardım ederiz. Biz yalnız senden isteriz. Yalnız senden yardım isteriz deriz ona. İhtinas sıratal müstakim. Bizi doğru yola ilet. Kesinlikle dosdoğru olan yola ilet bizi. Orada hiçbir çöküntü veya pislik yoktur o yolda. O dosdoğru yoldur. O gayretlere rağmen hiç yorulmamamız gerekir. Diğer taraftan bu gayretlerle kişi gayret eder ve onun meyvelerini görür. Bu gayretlerin meyvelerini görür. Sırat-ellezine enamte aleyhim, bu yolda senin nimetlerini alırız biz yolda. Bu yolda. İşte bu sırat-ı müstakim öyle bir doğru yoldur ki kişi Allah Teala'nın nimetlerini alır. Gayrul mağdubi aleyhim, o senin hoşnutsuzluğunu kazananlar değil, dalin olan veya yoldan ayrılanların değil, doğru yolu kaybedenlerin yolundan değil. İhtinas sıratal müstakim, bu yol hem dünyevi hem de manevi bir görevdir. Örneğin bir doktor bir kişiyi tedavi ettiğinde onun sırat-ı müstakim değildir. O hastalığı tam olarak teşhis etmez. Aynen onun gibi herhangi bir meslekte, hangi meslekte olursa olsun belli formülesi vardır. Bu yolu takip ederse kendi amacına ulaşır. Dünyevi ve manevi olarak da bu doğru yolu araştırmak ve doğru olarak bularak Allah-u Teala'ya bağlanmalıdır. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bununla ilgili olarak bir kişi itiraz etti. Niçin peygamberler bu duayı yapması gerekir? Bu alelade kişiler yapmalıdır. Bu peygamberin niçin bu duayı yapmasına gerek vardır? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem niçin bunu yapsın? Çünkü daima o doğru yoldadır diye itiraz ederlerdi. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam buna cevap verdi. Bu dualar makamını ve seviyesini yükseltmek için yapar. Müminler bile gelecek olan hayatla ilgili olarak bunu isterler. Çünkü Allah-u Teala'nın sınırı yoktur. O istediği gibi bir makam verir o yolda. Bunlar işte bu davranışlarla namaz kılarken bunları göz önünde bulundurmamız gerekir. Bir kişi bunu yaptığında öyle durumda işte Allah-u Teala'ya yakınlığı kazanır ve böylece bunu tam olarak ihtiyaçlarını istemenin yolunu bulur. Dua ile ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, dualar hayret edici veren bir şeydir. Ne kadar güzel olursa olsun, insanlar bunu tam olarak, doğru olarak onun yolunu, yordamını bilmez insanlar. İnsanlar, duaların kabulü için insanlar bu doğru yolu seçmezler, bilmezler bu yolu. İnsanlar tamamen bunun farkında değildirler. Bazı insanlar gerçek duayı reddederler. Gerçekten reddetmezler ama onların yaptığı dualar tamamen doğru değildir. Yolu doğru değildir. Gerçek anlamı tam olarak kılınmazsa tabii ki o zaman kabul edilmez. Bu dualar reddedilir. Bu durumda insanları ateizme götürür onların duaları kabul edilmezse. İlk önce dua için ne gerek vardır? Kişi hiçbir zaman yorulmaması gerekir. Hiçbir zaman gevşememesi gerekir. Ve hiçbir zaman Allah-u Teala ile ilgili olarak yanlış düşünmemeli, olumsuz düşünmemelidir Allah-u Teala ile.
hiçbir zaman Allah Teala benim dualarımı kabul edemez diye düşünmemelidir. Bazen biz bunları görmekteyiz. Dualar, kişiler çok çok dua ederler ve kişi öyle yaklaşır ki Allah Teala'ya tam onun duası kabul edilecektir. Fakat yorgun düşer ve bunun sonucu olarak da kişi başarısız olduğunu inanır ve karma karışık düşür. Öyle negatif olarak e, duyguları gelişir ki bu başarısız olmuştur ve yavaş yavaş insanlarda bu Allah Teala'nın varlığını reddetmeye başlar ve ateizmle işte eğer Allah Teala varsa benim dualarımı kabul ederse o zaman öyle uzun dönem ben dua ettim ki niçin bu dualar kabul edilmedi? O zaman kabul edilmiyorsa niçin ben dua edeyim? Bu yanlış olarak tökezlenir insan. Eğer gerçekten onların sabırları yoktur ve bunun sonucu olarak aceleciyle kabul edilmez onların duaları. Tam olarak tam bağlı kalmazlar ve devamlılık yoktur onlarda. Sabır yoktur ve böylece kişinin hatasıdır. Acele etmemelidir. Gerçek olarak inancı varsa bu durumlar hiçbir zaman ortaya çıkmaz. Bunun sonucu olarak dualar kabul edilmezse onun hatasıdır. Kişi bu karmaşıklıkta ilerlerse bunun çözümü hiçbir zaman yorulma ve vazgeçme vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem başka bir örnek de vermiş ve şöyle demiştir. Dua etmek bir tohumu, çiftçinin bir tohumu ekmesi gibidir. Görünüşte o iyi bir tohumu toprağa gömer ve kim o zaman da bu tohumun iyi bir ağaç şeklinde büyüyeceğini kim düşünebilir? Dışarıdan bakanlar, hatta kendisi gören bu toprağın içinde kök vermeye başlar. Esas gerçek birkaç gün içerisinde bu tohum değişikliğe uğrar ve yavaş yavaş bir filiz haline gelir ve filizler ortaya çıkar. Yeşillik ve herkes tarafından görülür. İlk önce tohum kök salar toprakta, ondan sonra filizlenmeye başlar. Bunu diğer kişiler de görür. O tohum yere ekildiği an bir bitki olmaya hazırlanır. Bu görünmediği zaman yeryüzünde filiz ancak çıktığı zaman o zaman görülür. Bir cahil çocuk bunu anlayamaz, bu durumları. O belli bir dönemde meyve verir. Şimdi tohum filizlenmiştir. Bundan sonraki gelecek dönem topraklardan yapraklar çıkacaktır. Çocuk hemen meyvenin verilmesini ister. Zeki bir çiftçi onun ne zaman meyve vereceğini bilir. Onu sabırla besler ve zamanı gelince onun meyvesini görür ve onun olgunlaştığını da görür. Aynı şekilde duanın durumu da böyledir. Aynı şekilde o gelir ve bunu beslediğiniz zaman duayı da aynı şekilde meyvesini görürsünüz. Aceleyle yorulan ve bundan vazgeçen kişi kendi amacına ulaşamaz. Kararlı olan kişi sonuç olarak kendi amacına ulaşır. Onlar sabırları ve devamlı olarak edirler ve sonuçta kendi yoluna, kendi amaçlarına ulaşırlar. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem sabrın değişik dönemlerinden bahsetmiştir. Belli dönemlerde namazda değişik dönemler vardır. Cahiller acele içerisindedir ve onlar bekleyemezler. Allah Teala'nın işinde bir ilerleme vardır. Sıra vardır. Hiçbir zaman bir kişi bugün evlendiğinde
ve ertesi gün sabahleyin çocuğu olmaz. Allah Teala güçlüdür. Tabii de isterse onu yapar. Sistemi, kanunu uygular o. O gereklidir. Çocuğun ortaya çıkması e, bilinir. Aynen bitkilerde olduğu gibi bitkiler toprağın yüzüne çıkar fakat altında neler olduğunu bilmezler. İnsanların doğumu veya hayvanların doğumunda da aynıdır durum. Ondan sonra hissedildiğinde çocuğun karnında, annenin karnında harekete başlar ve ondan sonra çocuğun doğumu birkaç ay içerisinde gerçekleşir. Doktorlar 12 hafta sonra onu scan ederler ve onun ne olduğunu söylerler. Bütün bu teknolojiyle biz tam olarak doktorlar bunu bilirler. Scan vasıtasıyla 12 hafta geçtikten sonra bu zamanda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında teknoloji yoktu. Burada doğa kanunları vardı. Bunu açıklamıştı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam çocuğun doğumu da anneye yeni bir hayat vermektir. Çocuk doğduğunda anneye de yeni bir hayat verir. O rahat içerisinde değildir. Anne de yeniden doğar sanki. İnsanoğlu bu durumu, bu zorumu anlamaz. Kadının hamilelik döneminde geçirdiği zorluğu bilemez. Çocuğun gelmesi yeni bir hayattır anne için. Ölümü kabul etmektir ve ölümü kabul etmekle çocuk sahibi olmanın mutluluğunu yaşar. Aynı şekilde gerekli olan bir kişinin dua ederek aceleciliği bırakması gerekir ve bütün problemlere karşı gelmesi lazım. Hiçbir zaman acele etmemesi gerekir. Devamlı olarak duaya devam etmeli ve bu dua kabul edilmeyecek diye hiçbir zaman düşünmemelidir. Son zaman geldiğinde duaların sonucu gerçekleşecektir. Amaç olan çocuk burada doğacaktır o zaman. Dualar devamlı ta ki limitine kadar sonuç ortaya çıkıncaya kadar dua edilmelidir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir kumaşı camın altına koyar ve güneşin bütün ışığı onun üzerine gelirse ve o kumaş yanmaya başlar. Aynı şekilde gerekli olan dualar da ta ki öyle duruma gelmelidir ki o başarısızlığı veya aceleciliği yakmalıdır ve ta ki amaca ulaşıncaya kadar. Onun için her dua eden kendisine ölçmelidir ve burada ne kadar bu standartlara ulaşabilir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir örnek vererek bir Farsi dilde örnek verir ve kişi devamlı olarak uzun zaman dua etmelidir ve ondan sonra Allah Teala ona lütfedecektir der. Kişi uzun zaman dua etmelidir ve ondan sonra kendisini bu neticeleri verecektir. Benim deneyim geçmişte uzun zaman bir sessizlik varsa bu benim deneyimdir diyor vaat edilen Mesih Aleyhisselam. Burada başarı var demektir. Kişi onun daha fazla şansı vardır duanın kabul edilmesi için. O zaman bunu Allah Teala kabul edecektir der. Eğer acele, çabuk cevap gelirse olumsuz olarak o zaman amaç başarılmamıştır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam biz dünyada görmekteyiz. Bir dilenci gelir ve bütün alçak gönüllülükle ister ve o yerden hiç ayrılmaz o dilenci. O reddedildikten sonra bile insanlar ona kızarlar. Hala orada durur o
ve devamlı ister o. Sonunda kişi artık utanır ve ona bir şeyler vereyim der. Cimriliğine rağmen ona verir bir şeyler. İşte dua eden de alelade bir düvenci gibi olmalıdır. Allahü Teala yücedir. Bu yüce kendi kullarını kendi önünde uzun süre dua ettiğini görürse onu boş elle bırakmaz. Örneğin hamile bir kadın sabırsız olursa 5-6 ay sonra çocuk doğmadı derse o huzursuzluğa düşer ve çocuk doğmaz o zaman. Aynı şekilde o acele olan kişi daha zaman gelmeden önce inancını tehlikeye atmış olur. Onun durumu böylece o kişi ateist olur. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bizim köyümüzde bir marangoz vardı. Hanımı hastalandı ve sonuç olarak öldü. Eğer Allah-u Teala varsa ben o kadar dua ettim ki duam kabul edilmesi gerekirdi ve hanımım ölmezdi der. Bu yolla ateist oldu. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam takva sahibi insanlar eğer dindarlıkla dindar olsaydı onun imanı daha da artacaktı. Dünyanın zenginliği nedir Allah-u Teala'nın önünde? Allah-u Teala her şeyi başarabilir. Siz görmediniz mi? Öyle yücelikler tamamen büyük insanlara verdi. Bilinmeyen kişilere kölelikten krallığa getirdi onları. Eğer kişi takva sahibi ise, tamamen Allah-u Teala'nın ise en mükemmel hayatı sürecektir. Şart o samimi olmalıdır ve sonuca gitmelidir. Kalbi hiçbir zaman sarsılmamalı ve hiçbir şekilde gösteriş veya şirk yapmamalıdır. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın durumu nasıldı? O bütün insanların babasıydı ve Allah-u Teala'ya bağlı olanların babasıydı. Allah-u Teala sayısız nimetler verdi ona. O takvası ve samimiyetiyle beraberdi o. Hz. İbrahim Aleyhisselam namaz kıldı. Peygamberler Arabistan'da çıksın, kendi nimetleri arasında çıksın diyordu. Bu bir sefer mi oldu? Uzun bir süre sonra o dua hiç yerine gelmedi ve daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle bu dua gerçekleşti. Bu nasıl harika bir şekilde yerine geldi onun duası. Daha önce de belirtildiği gibi sadece zorluklar zamanında dua edilmemelidir. Zenginlikte de, rahatlıkta da dua edilmelidir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunu açıklayarak sizler nasıl dua etmelisiniz ve sizin ilişkiniz ne olmalıdır? Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şimdi görünüşte öyle görünüşte samimiyet olmazsa onun hiçbir değeri yoktur. Siz belki de gelir hemen namazınızı kılarsınız. Bunda hiçbir fayda yoktur. Doğru yolda şekilde yapmazsanız keşişler vesaire onlar da dua ederler. Dışarıdan kendi dualarında yorulmuşlardır. Bazen gündüz gece dua ederler. Onlar artık sanki çok kendi dualarında acı çekerler adeta. Fakat manevi nur olanlar, manevi olarak onlara verilmiş midir? Bu zorluklar onlara herhangi bir nur yoktur. Herhangi bir huzur yoktur onlarda. Esas olarak iç durumlarında çöküntü vardır onların. Dışarıdan bütün gayreti sarf ederler görünüşte fakat hiçbir şekilde iç ilişkilerinde bir bağlantı yoktur maneviyetle.
Onlar bütün duygularla uzun dönem dua ederler veya birçok zorlukların üzerinde gelmek için dua ederler. Fakat onda hiç maneviyet yoktur onlarda. İşte onun içindir ki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de lan yaralullahu lahuma veladuha ve la yakındahu takva minkum diye buyurur. Onların ne eti ne de kanı Allah Teala'ya ulaşır. Ancak sizin takvanız Allah Teala'ya ulaşır. Gerçekte Allah Teala dışa bakmaz, içe bakar, çekirdeğe bakar. Eğer et ve kan Allah Teala'ya ulaşmazsa, niçin o zaman kesilir hayvanlar? Esas olarak niçin dış e, hareketlere gerek vardır? Oturun o zaman kalpten ve zihninizden dua edin. Niçin farklı farklı fiziki durumlara gireriz? Ayakta dururuz, eğiliriz, secde ederiz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gerçekten bu insanlar fiziki hareketlerini bırakanlar, onlar ruhlarında bir hareket olmaz. O manevi gerçeğe ulaşamazlar. Bu fiziki olarak sadece kabuğa güvenenler esası unutanlardır ki bunlar tehlikelidir. O tek yoldan aynı şekilde tehlikelidir. Bazı Hindu liderler öyledir. Onlar fiziki olarak düşünürler. Allah Teala ruhu bedenle ve bedeni de ruhla bağlarlar ki bu da birbirini etkiler. Bir kişi ağlıyordur, sanki ağlıyor gibi ama gerçekten o ruhu etkiler veya güler, gerçekten o da güler. Ayağa kalktığınızda örneğin eğildiğinizde bu ruha etkisi vardır. Mütevaziliği gösterdiğinizde ruha bunun etkisi vardır. Sizin alçak gönüllülüğünüz ve yumuşaklığınız ruhunuza etki eder. Allah Teala sadece secde etmenizi kabul etmez. Eğer burada bir uysallık, alçak gönüllülük yoksa Allah Teala bunu kabul etmeyecektir. Bu Allah Teala tarafından eğer en yüce seviyede mütevaziliğe ve doğal olarak secdeye giderse işte doğaldır ki kişi bu fiziki olarak yaptığında gönüllü olarak secdeye gider. Hatta hayvanlar bile aynen bunu yaparlar. Bir köpek kendi efendisini sevdiğinde gelir ve onun ayaklarında gelir ve onun başını oraya koyar ki bu sevgisini secde şeklinde gösterir. Bedenin ruhla ilişkisi vardır. Aynen onun gibi ruhun da bedenimizle ilişki vardır. Beden üzüntülü olduğunda fiziki olarak bizi etkiler ve gözlerimizden yaş dökülür. Bu ruhumuzda da nasıl hissediyorsak aynı şekilde ortaya çıkar. Eğer ruh üzüntülü ise o zaman beden zayıf veya üzüntülü görünür ve fiziki olarak da hareketlerde de bu etkisini gösterir. Öyle durumda olan bir kişiye size ne oldu diye sorarsanız burada etkisini göreceksiniz. Eğer ruhla bedenin böyle bir ilişkisi yok ise neden bu durum ortaya çıkacaktır? Kalbin bir rolü vardır. O kanı pompalar. Kan, kalp vasıtasıyla dolaşır. Bu bir makine gibidir, motor gibidir. Her şey bunun vasıtasıyla olur. Kalbin pompalaması bununla ortaya çıkar. Kısacası manevi ve fiziki yetenekler birbirleriyle ilişkilidir. Bazen kalp açılır, bazen kalp kapanır. Aynen
kan pompalanır ve bu bizim maneviyatımızda da vardır. Ruhunuzda mütevazilik varsa o kalbe gelir ve bu nedenle siz gerçekten mütevazilik varsa ruhunuzda o zaman bunun etkisi gerçekten o bedende ve kalpte ortaya çıkacaktır. Burada ifade belli olacaktır ve manevi olarak da etkilenecektir. Bunun içindir ki ayağa kalktığınızda bu gereklidir. Namazda orada alçak gönüllülüğünüzü ortaya koymanız gerekir. Bu belki de biraz suni olarak görünür. Belki de siz bunu hissetmiyorsunuz ama kendinizi sorgulayın. Zamanla bu alışkanlık haline gelecektir ve mütevazi olarak davranırsanız beden ve ruh birbirleriyle bağlanacak ve böylece siz belki kalbinizde bunu alçak gönüllü olarak hissetmiyorsanız bile bunu suni olarak yaparsanız kalp bunu yakalayacak ve dualarınıza gelecektir. Kendi arzularınız için sadece Allah Teala'ya dua etmeyin. Onun sevgisi için ona dua ediniz. Bunu açıklayarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, bazı insanlar biz namazlarımızda tan almıyoruz derler. Onların elinde değildir bunu hissetmek. Bunun belirgin bir özelliği vardır. Belki kişi çok zorluklar içindedir ve bu onun için mutluluktur ve yetenektir, yetinmektir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerinde daha da genişçe konuşmuş ve özgürlük meselesi vardır orada. Esas itibariyle bunun için hayat verilir ve kadınlar dul olur, çocuklar yetim olur. Fakat onlar mutludurlar çünkü memleketin özgürlüğü için savaşırlar. Onlar kadınlarını, çocuklarını feda ederler ve bundan mutluluk duyarlar. Bu acıdan mutluluk duyarlar çünkü memleketin özgürlüğü vardır bunun sonucunda. Amaç aynıdır. Kişi fedakarlık yapmaktadır ve diğerleri ise bunu desteklemektedirler ve onlara saygı göstermektedirler. Niçin bu gayretlere saygı gösterilir? Çünkü bu zorluklardan dolayı onlar acıları çekerler ve insanlar onlara saygı gösterirler ve bu özgürlüğü elde etmenin yolunda bütün acılara, zorluklara sakarlar kendilerine. İnnemâ alel rüsran der Kur'an-ı Kerim'de, eğer burada bir acı yoksa daha önce sonunda mutluluk yok demektir. İnsanlar biz namazımızdan zevk almıyoruz derler. Onlar düşünmeleri gerekir. Ne kadar acı çekmektedirler namaz esnasında. Ne kadar zorluk çekmektedirler. Önce herhangi bir sıkıntı almak ve ondan sonra bu aynı şekilde sonuç olarak da yetinmeye döner. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, gereksiz olarak insanlar kendilerine zorluklara atmamalıdırlar düşünmeden. Esas amaç burada vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, siz bütün namazın şartlarını yerine getirin, onu zamanında yapınız. Uykunuzu feda ediniz, yorgunluğunuzu, dünyevi işinizi, ticaretinizi feda ediniz ve zamanında dua ediniz ve Allah Teala'nın takvasını kalbinizde hissediniz. Bazı insanlar vardır ki herhangi bir zorluğa veya kayba tahammül edemezler. Başkalarına dua kendileri için dua isterler ve onlar hiçbir şekilde zamanında 5 vakit namaz bile kılmazlar. Bir oğlan vardı. Babasına benim için dua et ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan da rica etti. O kişisel bir arzusu yoktu. Esas olarak kendi imanını arttırmak içindi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle dedi. Kendin kişisel olarak çok dikkat ederek dua et dedi. Aynen babanın
oğlunun kabul ettiği gibi duasını babası da oğlu da kendisi dua etmelidir. Kendin için dua et dedi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam o kişiye eğer devam edersen ve konsantre olursan ondan sonra senin duan kabul edilecektir. Kendin dua edersen yoksa senin başkalarından istediğin dua kabul edilmeyecektir. Esas olarak siz kendin konsantre olarak dua eder. Mutluluk ve duada mutluluk ve yetinmeyi elde etmek için vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem eğer kişi bütün bunları istenmeyen şeyleri Allah-u Teala'nın sevmediği şeyleri Allah Teala rızası için bırakırsa o zaman bedenin ruhla ilişkisi vardır. Bu zorluklar daha önce de dediğim gibi ne tür bu zorluklardır? Onlar Allah Teala'nın hoşnutluğuna aykırı olan şeyleri feda ediniz. Bunlar Allah Teala tarafından sevinmeyen şeylerdir ama bunu yerine getiriniz, onlardan vazgeçiniz. Bu zorluklarla karşılaştığınızda bedenin ruh üzerinde etkisi olacaktır. O zaman her ikisi de değişikliğe uğrayacaktır. Fiziki olarak kendiniz de içsel olarak değişikliğe uğrarsınız. Bu zorlukları Allah Teala'nın rızası için yaparsanız belli alışkanlıklar ruhunuz üzerinde etkisi olacaktır ve sizin dualarınız, namazlarınız, rükûnuz, secdeniz Allah Teala'ya da fiziki olarak Allah Teala'ya tabi olacaksınız ve bu size mutluluk verecektir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bazıları bir takım şarkılarla, enstrümanlarla Allah-u Teala'ya ibadet ederler. Onların ibadeti budur. Gözlerini kaparlar. İşte bazı şarkılarla başarı veya övülen şeyler dilerler. Bunlar yanlıştır. Kandırmayınız. Bu fiziki olarak size aydınlık verir ama sizin ruhunuza bir nur indirmez bu gibi ibadetler. Böyle olunca gerçek ibadetin ruhunu kaybedersiniz. Bu noktayı herkes anlayamaz. Çünkü onlar ibadetin esasını anlamamışlardır. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın bağlılığı, itaati ve onun kendisini zorluğa koyması Allah-u Teala rızası için ve nasıl bunun meyvelerini almıştı. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya yakınlık samimiyete bağlı. Hz. İbrahim'in Allah-u Teala'ya yaklaşması bunun sonucuydu. Onun için İbrahim ellezî veffa, İbrahim bağlılığı ortaya koymuştu. O samimiyetle Allah-u Teala'ya yaklaştı. Bu bir ölümü gerektirir. Kişi bütün dünyevi zevklerini feda etmediği sürece ve Allah Teala'nın yolunda bütün zorlukları kabul etmediği sürece bunun mutluluğuna erişemez. Putperestlik ibadeti önünüzdeki bir takım putlara eğilerek onlara ibadet etmek demek değildir. Sizin Allah Teala'ya ulaşmanıza engel olan her şey puttur. Ve kişi bunları kendi içinde taşır fakat farkında değildir. Kişi bütün bu putlardan vazgeçip ve vazgeçmesi zor olan şeylerden vazgeçip tamamen Allah-u Teala'ya bağlanmadıkça samimiyetin gerçek rengini ortaya koyamaz. Hz. İbrahim bu makama alınca bunu sadece öylesine mi aldı? İbrahim ellezî veffa makamı hatta oğlunu feda etmeye hazır olduğu zaman aldı. Allah-u Teala hareketleri sever. Uygulama olarak yapılanları sever. Gayretler zorlukla yapılır. Allah-u Teala'nın rızası için bu zorluklar kabul edilirse Allah-u Teala onu o acıda veya zorluklarda bırakmayacaktır.
Allah Teala'nın arzusunu yerine getirmek için Hazreti İbrahim bütün hazırlıkları yapmıştı oğlunu da feda etmek için. Hazreti İbrahim Allah Teala kurtardı. O ateşe atıldı ama bu ateşin ona etkisi olmadı. Allah Teala'nın rızası için acı çekilirse Allah Teala o kişiyi kurtarır. Bedenimiz bizim kontrolümüzdedir ama ruhumuz değildir. Hiç şüphesiz her ikisinin de etkisi vardır. Bunu yanlış anlamamak gerekir. Bedenin ruhta etkisi yoktur diye düşünmeyin. Bütün davranışlarınız bu yaklaşımla davranışlar daima ruhla ilgilidir ve iyi amel veya kötü amel negatif veya pozitif olarak etki gösterir ruhta. Salih amellerin hesaba çekileceği veya kötü amellerin hesaba çekileceği zaman bunlar göz önünde bulundurulacaklardır. Bazı insanlar itirazda bulunurlar. Kıyamet gününde neden beden ayrılır ruhtan derler. Bırakmak dengeye olmaktır. Bunlar tehlikeli şeylerdir. Bundan korkmamız gerekir. Bedeninizi zorluğa sokmak size bir şey kazandırmayacak. Aynı şekilde sizin rahat olmanız da size bir şey kazandırmayacaktır. Onun için bedeninizi ruhunuzla bağlantılı kurduğunuzda o zaman size fayda sağlayacaktır. Namazda karışıklıklar meydana gelebilir. Vadiler, Mesih Aleyhisselatü Vesselam Musa Aleyhisselam'dan örnek veriyor ve her şey için zaman vardır. Takva sahibi insan bunu bekler. Acele eden ve sonucu bekleyen sonuç olarak bir şeye erişemeyecektir. Bazen namaz esnasında çok büyük karışıklıklar ortaya çıkar. Örneğin Musa Aleyhisselam insanlarına kurtuluş vermek için gelmişti. Firavun ona görev vermişti. Ve yarım gün biriketleri yığacaksın, yarım günde serbest olacaksın demişti. Sonra Firavun onun halkına özgürlük vereceğini anlayınca onun işini daha da yükseltti, daha da arttırdı. Yarım günde otları ve ekinleri düzenleyeceksin dedi. Musa Aleyhisselam bu talimatı alınca onu İsrailoğullarına söyleyince onlar çok kızdılar. Musa Aleyhisselam'a, Musa, Allah Teala sana ceza verdi. Sen de onu bizim sırtımıza yükledin diye ona bela okumaya başladılar. Musa Aleyhisselam onlara sabır gösterin, sabırlı olun dedi. Bütün bunlar Tevrat'ta yazılıdır. Musa Aleyhisselam onlara emniyet verdiğinde onlar daha da kibirlendiler ve gururlandılar. Hatta daha da kızdılar ve sonuç olarak kendisi Mısır'dan çıktı ve hicret etti. Bütün Mısırlılardan aldığı eşyalarını, malını, mal varlığını aldı. Musa kendi adamlarını alarak orayı terk etti. Firavun ve ordusu onların peşine düştü. İsrailoğulları Firavun'un ordusunun kendilerine yaklaştığını görünce o anda onlar da bağırmaya başladılar. Ey Musa, şimdi biz yakalandık işte. Bu Kur'an-ı Kerim'de de zikredilmiştir. Musa Aleyhisselam bütün bunlara peygamberlik gözüyle bakıyordu. Musa Aleyhisselam, Kalla innema ya Rabbi seyyadin. Hiç şüphesiz değil, Rabbim benimle beraberdir. Bu Tevrat'ta da zikredilmiştir. O halk, eğer biz Mısır'da kalsaydık orada ölürdük ve oraya gömülürdük. Şimdi bu önümüzde bir nehir var. Arkamızda da Firavun ve orduları. Burada ölmektense Mısır'da ölmek daha iyiydi bizim için. Onlar ne geri çekilmenin ne de ileriye gitmenin kendilerini kurtaramayacağını düşündüler.
Fakat Allahü Teala her türlü güce sahip olarak onlara Mısır nehrinde bir yol açtı. Musa Aleyhisselam'ın halkı oradan kolaylıkla geçtiler fakat Firavun'un ordusu orada aynı sularda boğuldular. Bu öyle mucizevi bir şeydi ki Allahü Teala tam zamanında onlara bir yol açmıştı. Allahü Teala daima takva sahibi muttakilerle beraberdir. Her zorlukta, her karışıklıkta daima bir yol, bir doğruluk, bir kolaylık bulunur. Yeceallahu mahreca. Kısacası dua ile duanın kabul edildiği zaman arasında birçok problemler vardır, birçok zorluklar vardır. Sabırlı olanlar bu duaların kabul edildiğinin kokusunu uzaktan almaya başlar. Allahü Teala'nın yardımının yakın olduğunu görür. Bu problemlerin gelişinin nedeni böylece daha fazla dua edersiniz ve dualar arttıkça kalbinizde daha da yoğunlukla dua ederseniz bu duanın yoludur. Kalbiniz erimesi, kalbin erimesi ve ağlanması ve bütün bunlar Allahü Teala'nın sizin duanızı kabul edeceğinin ifadesidir. Hiçbir zaman yanlış olarak Allahü Teala'ya yanlış düşünceler affetmeyin. Benim dualarım kabul edilmeyecek ve edilmeyecek demeyin. Böyle yanlış hatalar Allahü Teala'yı reddetmeye ve esas olarak da bu duaların kabulüne mani olur bu çeşit düşünceler. Böyle bir durum geliştiğinde Allahü Teala'ya karşı sizi ateizme götürür. Bugünlerde bütün dikkatler dine ve Allahü Teala'ya olan ilgiler bu yoldadır. Allahü Teala size ne verir? Kalbinizde ne vardır? Dinin ne amacı vardır? Dinin ne özelliği vardır? Din sizi tembelleştirir. Din tuhaf zihninizde duygular geliştirir. Tuhaf duygular geliştirir zihninizde derler. Böyle çıkmazda, böyle belada Ahmedilerin görevi Allahü Teala ile güçlü bağlar kurmaktır. Sadece ibadet zorluklarda değil, kolaylıkta da kendi namazlarınızı koruyunuz. Gerçek olarak namazlarınızda inancınız olmalıdır. Bu Ahmedi'nin sorumluluğudur. Bu şekilde biadınızı yerine getirmiş olursunuz. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bizim cemaatimizin dinlerini, inançlarını yükseltmelidir ve Allah Teala'ya gerçekten inanmalı ve salih amel işlemekte gevşemeyiniz. Eğer gevşerseniz zorluk bulursunuz. Hatta teheccüd kılmak için bile kalkmak, hatta abdest almak bile zor gelir. Eğer ameli salih yoksa, arzu yoksa sizde, erdemli davranışlarda ilerlemek yoksa, kendinizi benimle bağlı tutmanızın bir faydası yoktur. Allah-u Teala ile olan ilişkilerimizi güçlendirmeliyiz. Eğer bu gerçek bağlantıyı kurar ve bunun farkında olursanız sizin dualarınız da kabul edilecektir. Allah-u Teala bunları böylece yerine getirmemizi nasip eylesin. Bugünlerde Ahmediler, Pakistan'daki Ahmediler çok zorluklarla yüz yüze gelmektedirler. Hatta her türlü zorluk onlara, hatta problemler daha da artmaktadır. Ahmedilerin bulunduğu diğer ülkelerde, Afrika ülkelerinde, Cezayir'de ki Ahmedilere de dua ediniz. Onlar da yine zorluklarla yüz yüzedirler.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر